9, 10, 11, 2. 3. 15, 16. Dydy dwylo chdi mewn lle iawn, Gareth. Rhwng y nipples, ia. Sut diawl ti'n gwybod hynny? Nes i gwrs, Lea. Nes ti basio? Wel, do, obviously. Oce, naddo, ond... O, cau hi, Meilir! 2, 3, 4, 5, 6. Tedwan, Mel. Amser tollti'r ffa? Spill the beans? Neith o neud ti deimlo'n well, sti. Di Hywel ddim yn dod yn ôl, Mel. Mae deulu fo allan o fan'na'n beichio crio am bod nhw'n gorfod gladdu fo wsos nesa. Dim bai fi 'di hynna nage? O naci. O chdi nath drefnu hyn i gyd de? Chdi oedd 'i gariad o. 'I gariad swyddogol o. Dwi 'di gwirioni efo hein. Isio beit? Ti isio lladd fi? O sori, nesh i anghofio. Mae'n iawn. No damage done. Na i siarad chdi wedyn. Clwb copio off 'di hwn 'lly, dim clwb cwffio. Y clwb plu eira. Be amdano fo? Uffar ydi o, Mel. Snowflakes. Dyna dach chi'n galw ni de? Pwy? Ni. Millennials. Methu handlo bywyd go iawn. Gor'o' byw mewn safe space cofn i ni ga'l sterics a toddi. Ia, dyna dach chi'n ddeud. Sbiwch ar unrhyw Daily Mail. Lly, ffordd o brofi pwynt oedd y clwb 'ma te, ie? Profi bod chi'n gallu bod yn ffiaidd efo'ch gilydd? Yn y cnawd? Jyst laff oedd e i fod. Wel, Tom o laff i Hywel, nag oedd? Reit, mae pawb yn gwybod be di reol gynta Clwb Plu Eira. O! Dim siarad am y Clwb Plu Eira. Na, dim clwb cwffio di hwn. Creulondeb llafar di'r gêm yn fama, a reol gynta di bod pob aelod newydd yn gorau herio pencampwr y clwb, Hywel Rees! Felly, ar dy draed, Meilir Davies. Fi sy gynta, ia? Um, ti'n gwybod pam bo fydda chdi'n bita cnau, Hywel? Um, dim allergy go iawn ydi o sdim, achos efo danad na ti'n ofyn edrych fatha wiwar. Nice one, Meilir. Ti'n gwybod pan Duw'n rhoi danad allan? O chdi'n front queue. Bechod na ciw ceffyl oedd o. Wel, glywys i bo chdi'n un crap yn dy tygau Ffrangeg. Ie, yeah, dyna fo. Wel, dwi 'di clywed bod ti eisiau mynd i Oxford. Di McDonald's o brin staff fanna? Wel, glywys i bod chdi licio gwisgo trons genod. Mae'n afiach dydi? Ie, yeah, mae'n wir. Ond dwi rili licio gwisgo knickers y fam ar ôl i aros draw. Aw! Oedd Meilir 'di gwylltio 'lly? Ali, glywis i bod ti a Meilir yn arfer mynd efo'ch gilydd am chydig. Dim byd serious. Pam? O dim, jyst... Meddwl falle bod Meilir yn flin achos bod ti 'di symud yn dy flaen? Bo chdi 'di ddympio fo i fynd efo Hywel. Dych chi'n trio deud bod Meilir 'di... No way. Sa Meilir byth yn brifo Hywel. Dwi'n licio dy wallt di fela. Mae'n atgoffa fi o Susan Boyle. Grêt bo' nhw 'di inventio Snapchat 'de. Does 'na neb eisiau edrych ar dy wyneb di am fwy na deg eiliad. Ti isio bod yn actores, dwyt? Ond sa chdi ar y Titanic, sa Leo 'di gadl i chdi boddi. WhatsApp 'di favourite fi. Isio gwybod pam? Mae'n gadael i fi a Hywel secsio'n gilydd tu ôl dy gefn di. Burn, baby! Nath hi doddi chdi 'lly. Fatha snowflake go iawn. Na, jyst mynd neud te i pawb nesh i. Fatha Merched y Wawr. Wel, ti 'di ypsetio 'lly. Efo Leia a Hywel. Na, dwi 'di hen arfar efo gened eraill yn fflyrtio efo Hywel. Mae mor... Roedd o mor cŵl. Oedd, siwr. Felly, be gwyddodd? Ti'n oce, Cyw? Yndw siŵr. Gwranda, mae be nath i ddeud... Shh, dwi'n gwbo. Ond... Oh my God! Na, Hwyl, poeni fo allan! Help, help, rhywun! Nath o jyst fyta fo. Er fod o'n gwybod sa medru ladd o. Dwi'm yn dallt chwaith. Meilir ddoth â'r bisgedi efo fo. Ella dudodd o bo' nhw'n saff. Dwi'n gwybod be ti'n feddwl. Achos bo chdi'n feddwl o hefyd. Ond sut di'r cwestiwn? Ti'n oce, Cyw? Help, help, rhywun!